Fan go bhfeicimid, ce tá ar a glár? Tá freagra na ceiste inseo ach nílann somscríofa. Caithamid é sin na oibríoach in éontaí. Brennamid ar a géad cheann. Seacht corfam le agus Caithame ifir seacht a riint amach, nó a dheilt. Fan go bhfeicime, leacime na stocaí Nollag isteach anseo. Haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht. Agus úsáid me mar rialóir chun a riint amach. Fan go bhfeicime, cé bhéad atá anseo? A haon, a dó, a trí, agus anseo, a haon, a dó, a trí, a ceathair. Mar sin, a trí agus a ceathair sin is seacht. Nó, seacht corfam le, a trí agus a ceathair. Iontacht an chéad cheann déantain. An chéad cheann eile. De corfam le, agus fan go bhfeicimid. Nis, tá seacht stoc an Nollag anseo, sin seacht, a hocht, a ní, a de. Nis, rinneamid é sin. Cé bhéad atá anseo? A haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, agus anseo. A haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig. Sin a cúig agus a cúig sin a de. Nó, de corfam le, a cúig agus a cúig. Har bar ceann eile déantain. An chéad ceann eile. Trídéag. Tá de stoca anseo. Sin de. A haoineag, a dóiag, a trídéag. Heck leor, rinneamid amach iad. Muid réití? A haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, a ní. Ní géin agus anseo. A haon, a dó, a trí, a ceathair. Sin a ní agus a ceathair sin a trídéag. Nó, trídéag corfam le, a ní agus a ceathair. Ní seo deacair ar na chorbe mar go muid a gobar le chéile. Chéad cheann eile. Seachtdéag corfam le, agus Tá trídéag agus tín seo, ceardéag, a cúdéag, a sédéag, a seachtdéag. Caithme idir riint amach, ce faoin seo. Tás muid a cúra? A haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, a ní, a de, a haoineag. Haoineag agus a haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé. A haoineag agus a sé sin a seachtdéag. Nó, seachtdéag corfam le, a haoineag agus a sé. Ceann amháin fácaí. Ifire, fiche. Ceac leor sa tá san ghfuil seachtdéag anseo, a hochtdéag, a nídéag, a fiche. Nis rinne me súsiad, agus tosamid a cúra. Taobh se dasach. A haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, a ní, a de, a haoineag, a dóiag, a trídéag. Agus ar a taobh se. A haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht. Mar sin. A trídéag agus a seacht sin a fiche. Nó, is féidir na scríomh mar. Fiche corfam le, trídéag agus a seacht. Nis, tá siad ar fad oibríoch hain. Réimid amach na himhreachaí a dosach agus an sin bhíimid an anaíod a scríomh go crín. Tá me chó sásta.